Pozdrav Borasi, dobrodošli u novi klip Alphasta. Nažalost danas nemam facecam zato jer sam fucking retard, nema veze. Ali krenimo, znači zadnji put sam se našao ovdje. Ne znam zašto, šta. Ok, ovog klika treba dopratiti. Yes, I survived. Meet me outside. We're close now. Ok, fuck, samo da se sjetim kako se ovo sve radi. Fuck you. Ok, night vision. Prvo se bit će ovo loše. Ja već vidim, nemam facecam, žao mi je. Ali, jednostavno. Ok, di sad, ja bi sad tu trebao kao ići nekako. Hej, samo da neko ne naleti. Sve će biti super ako niko ne naleti. Zašto uvijek jebeni mrak ovdje mora biti. Pretpostavljam da ovdje bi trebao ići. Ok, to je zavrno. Šičujem neko lupanje, šta je ovo tu, ništa, dobro, nema veze, idemo dalje. Malo šprint, malo zdravi život. Jebote, crklo mi. Pregorala mi upravo žarulja u sobi. Ovo nije dobar znak, ne, fakat mi se to desilo. Tako mi je. Ok, ovo je mjesto za skrivanje, jako dobro. Kako mi je pregorila žarulja, usrala me sad živog. Never mind. Tu ne mogu proći. Jebem ti. Pa di sad, ja sam se opet izgubio, ovo će opet potrajati dok ja nađem nešto. Mogu ovdje, ne mogu ovdje. Kristijan, zašto si tak glup? Vjerojatno sam fulao. Ovdje. Yeah! Opet mi se upala žarulja, jebem ti! Ovo je nešto loše, ne bi se čudio da se mi sad cijela kuća pregori. Ok. Objectives. Back. Find outside. Kak da dođem outside, jebote? Gle. Kak si mutao, Kristijane? Wow. Very nice. Saving. Znači uspjeli smo nešto dobiti danas. Ok. Ovdje. Bok. Zašto to mora spaliti sve? Pa te nije sam, ja sam to gasiti, ja bi tu trebao sad gasiti sve. Fuck, izgin ću ovdje. Ne, neću. Turn on the sprinkler, blah. Gdje? Zašto? I kako da ja tamo dođem? Ja sam došao ovdje, znači pretpostavljam da je to dobar. Ok, ovo je sve. Tu pređeš. I onda ideš ovdje. Ok, ovo nije ništa strašno. Hej, mogu leći. Aha. Dobro, sad bi je trebao nešto paliti, neki kurac, ali ne pojma šta. Lijepa muzikica svira u pozadini. Ajde. Fuck me. Opet mi crkla žarulja. Evo, zvaću mamu, nek mi to sredi sad dok snimam. Mama! Never mind. Pozdrav za moju mamu koja trpi svako ovo moje vrištanje. Wow. Ok, baterija imamo dosta. Jebem ti lampu, kako me... Bro si stvarno usere me živog. Di si, frende? Nema šta za mene. Nemaš, ok. Never mind. Da, treba sad znati otkud smo došli, zar ne? Tu ništa. Ja se vrtim u krug, totalno se ne izgubim. Ok, ovdje nisu bili. Tu bi trebali proći. Oh shit. Ok, imam predosjećam da smo blizu negdje i da će me nešto sad iskočiti i usreća me živog. Ne Kristijano ne ide ovdje. Nije pametno. Ok. There's no water. God fucking damn it. Nema vod.
Wow, shit, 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 shit. Jer opet moramo ovo proživljavati. Ok, mislim da je opasnost prestala. Ne, fuck you, ružan si kukurac, marš, ne zanimaš me. Jebi, trči vers, trči, a kuda trčim u pičku materinu? Bora si moramo se sakrit negdje, ali nemam kud. Nemam pojma di. Fuck, slijepa ulica. Odi iza mene. Bora si, loše, ne vidim kud idem. Fuck me. Ajde ak možeš. Jebote, preskočio. Ne, please. Ok, izgubio sam ovo. Kako da se sakrijem od jebenog debila, čelavog, mrtvog. Ok, jednostavno da mu zatvorim vrata. Moći nalediti ovo, ja to znam. Idemo. Polako. Stignao mi se. Fuck you. Vidio me. Ne, vers, čemu to? Joj, idiote glupi. Doće vam sa švijeta. Neću. Doći će vam, burasi. Mi nismo jednostavno spremni za ovo. Evo ga, evo si jaša. Gde si bog, kak si, djebi. Dobro, šta sad? Sad faca srušio smo na zemlju. Da ti zatvorim vrata, da ti nosim. Fuck me. Ok, ovuda nismo išli, nismo trčali ovuda. Zalupio sam vrata, sucking my big fat. Sad, postoji dobra šansa da sam se sakrio, a ta šansa uvijek nije dobra. Šta? Ok. YOLO. Ok, burasi, uspjeli smo pobjeći. Sad, pićiš ovuda. Ok, idemo ovuda. Ako mi taj kretan naleti, splašit će me živog. Ne znam više ni gdje je. Matere mi, upću se. Fuck, ja sam malo već to je. Ok, pretpostavljam da nikog nema ovdje. Ok, to je ne... Eno ga tam, jebem ti! Joj, vers, idiote glupi. Ovo da smo došli. Šta nismo? Wow, fuck me! Wow, shit! Pretpostavljam da moramo proći ovdje. Ne trebam ja ništa čišćenja, nikakvog cleaning, fuck you. Trebam ja da pogledam da... Oh! Jedan! Another! Ok, puštena jedna, sad trebamo naš drugu. Bože, fuj. Nema komentara na ovo sranje nikako. Gdje je onaj debil ružni? Ok, negdje mora postojati još tu, ja osjećam da smo mi tu blizu negdje, ali to mora biti tu negdje. Što ja volim pričati? Fuck me! No, vers, opet si se tu sjebao. Se uspio sakrit sad, jebite. Ok, nema ga. Ajmo mi pokušati shvatiti kuda. Ok, ovdje očito ne. Ok, ja bih rekao da ovo tu mora biti još jedna ta pumpa. Evo je! Sad, Borasi, jel se neko sjeća one ceste do tamo? Fakat sad, jer ja ne. To je... Ne znam u kud sam došao. Ok, ovo ću malo
Ej, tad za pojma nemam otkud sam došao. Fa. Ne, pa vidio me, jebem mater, vidio me. Pusti me dolje, baci me dolje, tak. Sad ću ja pobjeći. Gle sad. Fuck you, bitch. Raznio mi vrata, kurva. I ove vrata raznio. I ovo sve raznio. Zato je šupak debeli prokleti. Ganja me još uvijek, a ja ne znam di sam, ne znam di je on. Ja bježem u krug od njega, ovo neću možda do sutra. Bježat vjerojatno. Moram proći ovuda. Ne moram proći ovuda. Fuck! Kako me dere me. Okej. Jesam. To. Urasi, ja ne znam di je ovaj čovo ošao. Jao! Brate. Bilo bi u redu da nestane. Jao, brate. Ovo je tak bilo blizu. Ja ti pojam koliko ovo je bilo blizu. Fuck me, man. Ajmo, outside. Ne, fuck you, uspio sam, jebem ti su. God damn it. Sam ja fakat koliko retardijena, ali ta teška, ili igrica toliko postala teška. Okej, ajde, pretpostavit ću da ga sad više nema, pošto me ubije, seljak. Kurac, ja sad vidim tu nešto, jebate. Zaključano kao i obično. Okej, ja mislim da sam onom debilom vani, a kako da ga nađem? Fucking voda. Mislim da idem dobrim putem. Ali ja uvijek mislim krivo. Tu. Onda... tu. Wow! Kako sam ja pičkica, Isuse Bože. Zašto snimam ovo uopće? Ne znam. Od tamo smo došli. Ovdje. Ovo je tu gorilo, što ne? Okej. Skači, da. Okej. Mesec. Isuse, buras, ja sam se spasio sad s ovim. Fuck you. Isuse, kakav jumpscare. Jebote, mrš. Pa je li ovo normalno, bjež od mene, mrš. Usro sam se živ. Oh my god. Okej, ali pustio me, znači... Sorry, ispričavam se. Mislim da smo blizu. Exit. Evo ga, burasi! I mi smo vani, vi ste vani, mi smo svi vani, vi svi skupa, jebem ti šta je ovo. Okej, burasi. Ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like, komentar i vi koji niste, preplatite se za zabavu i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ovo je fakat bilo brutalno. Uživajte i pusa.